Sillart on pälvinud tunnustuse paljude mängufilmide operaatorina. Surma hinda küsis Urnutelt, Hukkunud alpinisti hotell, Metskannikesed, Nipernaadi. 1990. aastal esilinastub Sillarti debüütmängufilm Äratus, mis peegeldab rahva mälestusi 1949. aasta suurküüditamisest. Enam vähem üritan Jüri mõtet edasi anda, nagu ma mäletan, et kui on Jumal kadunud maa pealt, siis paratamatult hakkavad toimuma mutatsioonid, nii vaimsed, hingelised kui füüsilised mutatsioonid. Kogu areng hakkab liikuma nii-öelda taimsele tasandile, klorofülli poole. Kunstitöö on palju, palju suurem kui elutöö. Sest, et kas tahtmata, kui sa proovid minna natuke sügavamale, siis see sinu nii-öelda intellektuaalne tase võib olla niukene, aga tänu sellel intuitsioonile sa puudutad kihte, milleni intellektuaal ei pruugi jõuda. Mängufilmi noorelt õpitud sündmuste aeg on 1950. aastate esimene pool. Stalini päike hakkas just looja minema. See kuskil, ütleme, tegevus pidi toimima 52-53. Ühel hetkel tuli mängu päike, sellepärast, et ka päikest on kummardatud ja ka kommunismi päike tõusis pidevalt plakatitel ja igal pool. Ja kuna Jumal oli nagu ära läinud, siis oli ju kommunismil vaja oma ideoloogia sellele päikesele külge kleepida. Vaid seeme ja päike. Kosmiline alge. Ja siis see kommunismi päike paistis seal ja see selle maa ära kõrvetas. Et on midagi sellist päikese ja tolmu vahepealset. Kui inimene siiski ise konkreetselt ei ole selles masinavärgis olnud, ega ta sellest, no ta võib püüda ette kujutada, aga noh, tõest on ikkagi kaugel. Ka kõige õudsamatel aegadel, kes et sõda ja tegelikult ju inimestes säilib selline see elurõõm. Ega me sellest hirmu õhkkonnast sellest tegelikult loomul tasa aru ei saanud seda, mida sellel ajal elanud inimesed ise nagu mäletavad see, kui tõesti on hirme selle sõna nagu kõige otsesemas ja tõsisemas tähenduses. Anname peksa sellele mehele. Kui nüüd sellest päikesest rääkida ja nendest poistest, kes siis justkui veel ei allu sellele ellujäämisinstinktile, ainult sellele, vaid tahavad ikka veel kuhugile liikuda ja midagi teha, siis on seal korraks üks päike veel. See on see päike, mis paistab öösel kontserdil. Filmituna ei ole see mitte päike, vaid see on lihtsalt üks projektor. Selles kummastavas ülemineku ajas on antud elada filmi peategelastele, koolinoortele ühes Eesti maarajoonis. Punane kool on see kool, kus käis ka vabariigi kauaaegne president Konstantin Pätsen Pärnus. Aga need õunaaiad, need on pollis, need on montaažist lihtsalt kokku ei. Seal oli ju vaja, et need taimed oleksid hästi suured Pärnu selle uhke koolimaja õue peal, et kuidas siis käidi ja toimetati ja meie selgeselt mingisugust maisipõldu siis just kui vaatame ja imetleme neid taimi. Kõik me sõltume temast. Minu jaoks oli see nagu millegi väga suure ja võimsa algus. Meie noorte jaoks arvan, et isegi filmist olulisem oli see filmi elu, filmi melu, oma elu ja maailma avastamine selle filmi tegemise käigus. Noored osatäitjad leitakse Tallinna, Pärnu ja Viljandi koolidest. Suurem osa oli neist minu mõelest Pärnust. Kõik nad püüdsid oma elu esimesi samme seal. Omas elus teha nii nagu nad seal filmiski. Et selles mõttes olid inimesed täpselt valitudki just need. Et ei pidanud näiteks 20 aastane mängima 15 aastast või siis vastupidi. Noh, õnneks sattusin mina ka, ma ei tea miks. Minu puhul nad leidsid mingitest vanadest tollastest piltidest, et ma olin äärmiselt sarnane mingisuguse tolle ajastu tüdrukuga, et võib-olla see oli nagu üks põhjus, miks nad minu valisid, et inimeste näod kuidagi olid ju siis teistmoodi ja kui see rõivastus veel pannakse sulle selga, sa mõtled, et ahah, näed, minu ema on sellistes riietes käinud ja see, need kingad ja kleit ju, see mõjutab ju, kuidas sa liigud ja oled, eks ju.
et see oli nagu põnev. Noh, mis maitse selle lipus oli? Ära nori. Ta oli kõige tundlikum natuur meist kõigist. Tema võttis kõike seda väga, väga südamesse nähtavasti ja hingega. Minu jaoks oli kõige keerulisem filmi lõpus olev sünnitamise stseen. Elu kogenematu ja ka näitlejana ikkagi täiesti kogenematu neiu. Ja see oli nagu vaevaline minu jaoks, et ma läksin sellesse sünnitamise nii meeletult sisse, et ma ikka pärast seda võtet olin enesega täiesti läbi. Ja ma mäletan, kuidas siis Sulev Lõik tuli, ütles mulle mõnusust, et kuule, et praegu ära nüüd seda nii tõsiselt pole mõtet nagu rassida või punnitada. See on teatselt üldplaan, et praegu sa võid nagu niimoodi kergemalt siin teha. Et võt mingisugused selliseid toetavaid ja väga vajalike nõkse see Sulev jagas sealt kõrvalt, et see oli väga armas. Kõige naljakam oli see, kui me filmisime seda kaute, kui ta oli maha lastud ja oli seal Sirakil kõlakoja lava peal. Kus ma pidin siis tema surnukeha kohal nutma ja niisugune tohutu traagiline seen oli. See filmiti Helme laululaval ja see võtte kestis terve öö läbi. Võtted olid ikka väga pikalt kestnud ja see oli vastu hommikut. Mäletan, et just hakkas valgeks minema, juba oli väga kiire, et jõuda veel ära teha. Ja kõik olid ikka suhteliselt zombid juba. Siis Maidul kukkus kaamera eest transfokaator või zoom, nüüd see nimega kautele otsa ette. See oli kõige naljakam lugu. See oli kõige hirmsam hetk. Seal oli see veel kollane klaas oli ümber, see kukkus mulle täpselt siia niimoodi. Oli nagu kirvega läks saamalt niimoodi, siit oli muidugi kõik ilusti lõhki. Ega tuju suurem asi ei olnud aastalt. Läksime veel Viljandisse haiglasse. Arst küsis, elu ja päevi näinud arst, et millega löödi? Ei, et tal kukkus kaamera näkku. Millega löödi, ma küsin. Et tal kukkus kaamera näkku niimoodi ja. Ta seal väga unisena niimoodi. Elu oli kuskil neli hommikul, siis ta õmbles mind niimoodi. Küsis vahepeal õe käest, et vaata, on seal midagi enam vähem. Siis ma kujutasin ette, milline ma siis on. Ja see oli täpselt võtte perioodi suhteliselt alguses. Lavastaja Jüri Sillart ja stsenarist Rein Saluri kavandavad pärast Äratuse valmimist kolmest loost koosnevat filmitriloogiat. Äratuse küüditamisloo järel peab noorelt õpitud analüüsima aega, mil valget laeva enam ei oodata. Seega nõukogude okkupatsiooniga muganemise aega. Me ei tohi laste elu ära rikkuda. Neid tuleb aidata. Paljusid noorelt õpitud filmi osatäitjaid oleme kohanud juba Äratuses. Korra ma proovisin isegi Mariat Penskajat. Teda proovisin meheks teha. Väga palju proove tehti minuga selle androgüüni, selle õpetaja rollile. Ja siis Jüri helistas ja ütles, et ei, et ta proovis Suleviga ja Sulev on väga hea. Ja mul oli hea meel, ma tõesti rõõmustasin. Väga kummaline oli see. Ainult ei sobinud selles kontekst, aga väga kummaline oli. See klorofil oli eriliselt sümbolistlik kuju tema jaoks, Sillarti jaoks. Teised olid rohkem luust ja lihast minu mäletamist mööda. Sulle pidi hoopis teist rolli mängima, aga siis kujunes kuidagi. Ta haakus sellega väga hästi. Neli tõusid ikka paluks. Kui ta mulle andis selle stsenaariumi lugeda, siis mul nagu kohe hakkas tuluke põlema selle tegelase suhtes. Ja kui me taga kokku saime ja ma nagu rääkisin, kuidas mina seda lugesin, siis meil oli nagu kohe momentaalne kontakt, sest ta olid nagu täpselt sama asja mõelnud. Kergelt läks see noorelt õpitud tegemine. Kuna ma olin selline natukene topski selles filmis, mul on tunne, et seal ma nagu isegi sotsu kartsin neid mehi ja Kargi tegelast, kuna tema oli nüüdki päris mees, siis mul on siukene tunne jäänud, et ma olin natukene siukene sisimes siuk abitu tegelane. Jüriga töö seisnes selles, et sa pakud niisugune, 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 niisugune. Siis ta mõtleb, võt see,
proovi seda. Siis see, sa pakud välja, võib niimoodi, võib niimoodi, võib niimoodi. Niimoodi. Siis proovime seda käiku teha. Niimoodi käiski valik, tema valik. Väike mees. Kas vabandust autoga sõita tahad? Tahan. Mul on kiire. Ma pean sõpru hoiatama. Tulge aga peale, teeme seda koos. See, et ta on niisugune blond, see oli küll minu suur tahtmine. Mida blondim, seda suurem elajas. Et oleks kontrast, meeletu kontrast. Me iialgi ei tea, mis on selle välimuse taga. Nii et mida päikselisem, seda jõledam, seda kohutavam. Kirjuta alla. Sinna. Kiiremini, kiiremini. Ja sinna. Ja nüüd mine koos oma töö ja õigusega. Kas ma olen läbi ka? Mis te olete sinna kirjutanud? No, kui viitsid, kui tahad. Nii kui nii te lõpuks kirjutate kõik alla. Kui see uurimine läbi on, kui tuleb sõjalise õpetaja, kus see, no, see mask nagu langeb ja nad hakkavad oma vähel sen meenutama siin paari nüansiga oma nooruspõlvi ja neid aegu. Et sealt on ikkagi näha, et kurjuse tööriistad on tavalised inimesed alati. Ei jaksa enam vasikatega võidu joosta, mis? Aga nemad jooksevad suisa paradiisi. Kes on sellest situatsioonist välja võttes suurepärased. Neiu aga muusu, neiu aga muusu, vagu saab kui viin, sellest aga tuule virmus inge viin. Kuule, kas teil mõnda kõrtsi ka on? Või toot ise ära? Ma olen väga palju Jüri filmides mänginud ja tema oskus luua selline atmosfäär, kus hakkavad ka sündima, no, nagu mitte ainult skeem ei tule, mis on kirjutatud senaariumis ja selle järgi kõik seda tehakse, vaid tulevad kogu aeg lisandid, et sellest, mis oli, jääb väga vähe. Kunagi ei näinud teda niimoodi selge visiooniga ütlemas, et nüüd teeme niimoodi, et nüüd on selline, vaata, mängi seda ja et sul nüüd juhtus see ja nüüd sa peaksid nagu, ma tahaksin näha, kuidas see areng siis sinuni jõuab lõpuks, et lõpptoodang oleks selline, mida ma näha tahan. Proovi niimoodi, et see on huvitav ja selline käekiri. Ta usaldab väga näitlejaid ja Tõnuga muidugi on pidu ja lust mängida koos, sest kaamera armastab teda meeletult. Ja mul on nagu jäigi kogu filmi tegemisest see mulje, et see on režissööri maailm. See on režissööri maailm, kus see näitle on ikkagi selline mängukann. Et ole nüüd siin, ole nüüd siin, ole nüüd siin, ole nüüd siin. Aga palju me ise tegelikult sellest hoomasime, mida Jüri ja Rein, eks ju, ma saan aru osaliselt, see oli vist lausa elulool põhinev lugu, mida nemad nagu tundsid või mõtlesid või kuidas nad tajusid seda aega ja selle aja raskust. Meie seda kindlasti niimoodi ei tajunud. Sillarti esmafilmile Äratus heidab kriitika ette ülepaisutatud sümbolismi. Ilmselge traagika peegeldamise asendamist piibelliku salakeele ning metafoorikaga. Tal oli selline väga visuaalne ja tohutud palju sümboleid kasutav keel. Nägi pilte ja nende tähendusi, otsis nende tagant tähendusi. Et selles mõttes ta on ikkagi väga operaatorlik või? Seal oli mingi hetk, kus mina ehk Riina ja siis Erki Veling, ma pidin tema juukseid silitama, teda lohutama. Ja siis Jüri Sillarti märkus mulle oli selline, et vaata, see on nagu selline Mona Lisa naeratus võiks, aga Mona Lisa olek. Ja et see on midagi sellist, et on ema ämblik ja isa ämblik, et isa ämblikud teevad kingi pakikese ja siis ema ämblik valib selle õige ja parima isa ämbliku nagu selle pakikese järgi välja. Ja siis, kui ta on saanud, mis ta vajab, siis ta sööb isa ämbliku ära. Et see oli nagu näitleja märkus, et vaat seda siis ma selle pilguga, kui ma silitan Erki pead, ma pidin siis nagu seda tegema. Ma ei tea siia, kas see mul õnnestus või ei õnnestunud. Oma teises filmis Noorelt õpitud proovib lavastaja ekraanil loodud kujundlikkuses olla esmafilmiga võrreldes rohkem maalähedane.
teooria algas sellest, et Jüri ütles, et see filmi põhiteema on tema jaoks see, et see maa on jumalast maha jäetud maa. Siin ei ole enam jumalat sellel maal. Noorelt õpitud võtted algavad 1991. aasta kevadel, õunapuude õitsemise ajal. Sama aasta augustikuus, kui filmimine alles käib, muutub mõne päeva jooksul kogu Ida-Euroopa poliitiline kaart. Eesti Vabariigi riikliku isesõisvuse tunnustus. See oli augusti Butši ajal me filmisime. Elasime selles hotell Pärnus ja minu aken oli kohe sinna Rüütli tänava poole. Suhtes soe august oli aken oli lahti ja igast ärevaid teateid tuli Tallinnast, tuli kuidas keegi, kuidas perede pärast mures oli inimesed. Ja äkki ma kuulen, kurrat, need tankid on siin, hüppan akna peale. Seal läheb see sama tänava peal suma siin jurra niimoodi. No see on niisugused väikest detailid, aga see Butš hakkas segama meie võtteid, sellepärast pärast, kui oli asi selge, siis muutus, reporterid muutus nagu jalgpallimatsistantsid reportaarsi sellest, mis on juhtunud. Ja siis kõik istusid ja kuulasid raadiot, keegi ei tahtnud filmida. Ma mäletan ühte hetke, oli suvine aeg, me tulime kusagilt. Meie olime oma väikses võttegrupiks nagu malevas. Ei teadnud me ajalehtedest ega uudistest midagi, internet ju ei olnud, mobiiltelefone polnud. Et kuidas keegi hakkas rääkima, et kuulge, mingi probleem on, tankid on kuskil, et mingi oht on. Et see oli nagu nii, me olime täiesti teises maailmas, me tulime nagu oma toredast malema ja filmielust, eks ju. Ja siis sattusime mingisuguste reaalsete ajaloo sündmuste keskel. Sillarti Saluri kavandatud filmitriloogia kolmas osa jääb filmimata. Aeg muutub. Riigikord muutub, raha vahetub. Kogu Eesti filmielu muutub. Teine oleks pidanud 60-ndad olema, 50-ndad lõpp 60-ndad. Aga kahjuks senaariumit ei sündinud. Rein kirjutas küll. Ja. Noorelt õpitud jõuab ekraanile veebruaris 1992. Viis aastat pärast valmimist tunnistab Eesti filmiajakirjanike ühingu žürii Jüri Sillarti teise filmi Viis aastat kui parimaks mängufilmiks. Ingliskeelne nimetus on tal Sunny Kids, mis peaks ka eesti keeles olema Päikese lapsed, oleks selle filmi õige nimetus, mitte noorelt õpitud. Aga näed, vaata see tagantjärgi tarkus. Ja ma tean täpselt kaadrid, näiteks lõpukaadr, kuidas peaks olema. Praegult on mingisugune ära kulunud positiivi koopias on seal mingisugune, on nagu päiketund, see oleks pidanud olema must päike, oleks pidanud olema seal lõpus. Kõik, ainult must päike. Aga niisugust tarkused, teisi niisugust asju, niisugust tarkust tulevad hiljem. Tähendab, et asi ei olnud lõplikult ära laagerdanud.